Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hello, maupay, maupay nga halag, kabarangay. Welcome ha aton himalung-aw, an aton break time. Yana nga Miyerkules, Enero 14. Kumusta hini nga maharuhagkot nga halag? Ata, adi ta sinisiring nga Bagyo Ada. Kunta, malusaw na la iton, ig-ampo ta yana nga gab-i antes kita mangaraturog. Nga di damo it uran, diri husog it hangin. Ala, Ate Ruth, an iyo ko break time. Ngan siyempre, aton partner ha technical side, yana hi Engineer Alquin Baldonido of Taft. Ay la kamo iiliw han aton mga kaulitawhan, han aton immersion students from ESNCHS. Kay they are getting ready for school events like Vince para han kuan ini, Biyernes na nga pag-take off para sugod Southern Leyte, para han Regional School Secondary or Secondary Schools Press Conference. Samtang hi Josh naman, nagre-ready para han exams. Sa aton hiton hira naiintindihan. Bueno, may-ada kita gihap break time chika. Siyempre naman, di kita mawawaraan hin igchichika. Adi na padama hin mga iginpahat ha aton, ha akon, ano ka pala hini, timeline. Ano ya, makuan kita didi han Mga, yan, adi, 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 adi. So, an aton break time chika, mahiunong na hiton Valentine's month. Next month, Feb 14, syempre, an Valentine's Day. Tinatawag na mga love month, an heart month or hearts month, an February. Adi na, siring nga nat, oo, pagtagabukad. Karuyag mo hin bukad hit Feb 14? Pagtanom yana pala. Pagtanom yana pala para piho nga may-ada ka dida bukad. So, an aton chika yana, iristorya hin pagtaga Valentine flowers experience. An mga unforgettable experiences mahiunong hin flowers ha Valentine's. Nakuan kita, ano, advance. Kay para magtanom, an sigurado nga may-ada aanihon nga bukad. Kuan na ngani ngay-an in nga medyo late na. Dahon pala kuno it saringsing, di pa magbibiyuos. For the sake of break time chika man la ini. Ano daw, Lala, ig-share ko it akon. Para diri kamo lugi, ano. Para di kam lugi, maistorya ak hin akon. Pinusuan largo adto, linupad in puso. Okay, sige. An, may-ada ko matutulo nga istorya. Usa na la tak nahinunumduman. Oo, duduha. Parahatag ha ak hin bukad was my mother dear. Oo, dear inay. An iya ha ak igduruhol nga bukad. An, kun ano la an iya nalalabyan dida ha ligid-ligid han kalsada, ginagawas o nalakat hiya. Sugad han dida hit mga alad, sugad hit sampagita. Oo. Common iton nga iya, ak it hinumduman talaga nga sampagita. Nga ordinaryo nga sampagita dida hit mga alad. Bisan wara okasyon. Dini naman nga akon yana, nga akon yana, sweetheart. Ba, for the first time in my life, in my Valentine life, nakakarawat ak ha iya hin, nainggis pala, nainggis pala hiya. Wow, kidako nga peach rose. Peach, oo, diri red, kundi peach. Ngan dako hiya. Didto ngay-an niya kinuha. Kinuha niya, diri kinawat, ha? Iya. Igintangkod na han mag-asawa na kami. Iya la ngay-an kinuha didto han iya barkada. Hi, Lynn, dida ha Samut Sari. Nagbabaligya hin mga bouquets. Kun sugad nga okasyon, Samut Sari, dida ha Tabuk, pakalugsong lit tulay, ti pakanhi. Kag-upay pa man it mga flowers, mga fresh flowers ni friend Lynn. Dida ngay-an hiya hulbot. Wara sabot an iya sangkay. Alaga ka, kalilipay ko kay pakakarawat ko pa la hin sugad nga klase hin bukad, ano, dako, peach pa gud. Ay. Bisan la it hinumduman, ano, nakakakilig la gihap. Ala, sige, kamo na madida it pag-share. Hala, may-ada na text didi hi Ate Mirna. Siya mo it ak inuupayan pag nakaka-load in hi Ate Mirna. Happy break time, Ate Ruth. Ahay, absent ak yana. Aw, ngay-an. Kay aadi kami ha sawang, pinalit ak hin ak mga maintenance meds. Aha, napakyaw ngay-an han maintenance meds si ate. Nag-load pa ma ako, no, para maka-share ak hit topic. Sige, kuan na la. Istoryahin na la niyo. Uy, buwas na la ako no mabulig hit chika kay maaram magpindot kun paano magradyo ha cellphone. Uy, sulibanay ko, ha? May-ada na kita, may kita app ha cellphone. Ano pa daw la it an ngaran? Engineer Alquin, an aton app dida han cellphone nga kanan radyo? Ha? PBS receiver. Igda-download pa nira, no? So, PBS receiver iton nga app, iyo igda-download ngada hit iyo cellphone. Para pareho bangin nag-download ka han Facebook app, di ba? So, iton. Mahihibatian mo na it aton ngatanan nga programs from sign on to sign off. It DYES Radyo Pilipinas Borongan, dida mismo it im cellphone. Pag may-ada ka na hiton nga PBS receiver. It iya hiton generic name is Radiocaster. Tama? Okay, siya iton. So, it aton naman, PBS receiver. Bisan kahain nga dapit, basta may-ada ka hiton nga app, makakapamati ka hit aton istasyon, di ba? Talaga high-tech, ano? Gikaklaruhi it aton tunog, it aton sound. Kay di ba, dida hiton cellphone, may-ada man kanan mga FM stations. Pero an aton bureau, an Bureau of Broadcast Services, an aton Presidential Broadcast Service, PBS, in naghimo hin, nag-provide hini nga app para makapamati kita dida hit mismo hit aton cellphone. Kay AM station man kita, so naglugaring an PBS nga magkamay-ada hini nga app. Naniguro para bisan ka adto ha dagat, bisan ka waray transistor radio, basta may ka cellphone, dapat may load, ano? Dapat may load pala. Kay kun ha radyo, kinahanglan man may battery, di ba? Kun transistor radio. So, asya gihapon ha aton PBS, ano to? PBS. Ano to? Engineer? PBS receiver. Nangangalimot ko pirmi. Anyway, so, asya iton. Uy, Eva Lupiga, hello. Ate Ruth, diri na gad it hiaabot, diri pa it mabukad. Kun magtatanom, yana pala. Di kuno mabukad, tama. Vivian, dida ha Balangkayan, hello. Adi ak namamati. God bless you. God bless you too. Our birthday girl, kakulop, di ba, Vivian? Nag-greet kami baya ha im, ha? Belated happy birthday. And speaking of birthdays, aha, syempre. Adi, adi. May-ada kita special birthday greetings. Para hit akon batchmate ngan friend Vero, Vero Chicano. Happy birthday! Uy, usa naman han aton mga nagin interns. Usa han mga nagin interns han istasyon DYES. Daryl Bitco, dida ha Guiuan. Happy birthday! Kumusta ka na, Daryl? Vivian. Uy, Vivian Agda, happy birthday. Marie Nguyen, dida ha Campisao, happy birthday, uday. Uy, Sir Jerry Urali Amoyan of Can-avid, happy birthday. Kumusta na an mga pahaliday, siday? Maria Niña Batong Anabo, happy birthday. Mary Rapatan Hermano, happy birthday, kakulop. Ayan, asya adto an aton mga birthday greetings. Marilyn Evalarosa Copada, ha aton mga ka-break time didi ha live streaming. Maupay nga kulop, te, watching from Maricaban, Pasay City. Happy break time ha iyo dida ha Maricaban, mga igkasi, Waray, dida ha Maricaban, Pasay. Thanks, Marilyn, ha. Salamat hit pagkukulaw. Aba, may-ada na didi dinugang pa, no, an mga Nag-answer na. Hala. Ibani ta, Ibani. Nasiring hi Bayang Jennifer, karuyag ko bulaklak sa Valentine's at mga love songs. Okay, thank you, Bayang Jennifer. Happy break time ha iyo dida ha Can-abong. May Christy Hiniston. Pero pwede naman hiya Jeniston. May Christy Jeniston. I can buy myself flowers gayod, ate. Siring pa man ni Miley Cyrus. Asya man. Di pa ak masasaktan. Tawa niya. Maglulugaring kuno ak mapalit ak. May-ada ngay-an hini linya hit kanta ni Miley Cyrus nga I can buy myself flowers. Di pa ak masasaktan, siring ni Christy. Magagastuhan la. Aba, hi Sir Rayan of PIA Tacloban. O, didto ha PIA Regional Office 8. Nasiring hiya, "Lately, ate, I've been telling my wife that instead of flowers or bukad for Valentine's Day, I should give her rice or bugas." Instead of bukad, bugas, arog, bugas. Because it lasts longer and is way more practical. 500 pesos worth of flowers, kay 10 kilos na baya iton nga bugas. Totoo. O, may lit nasarit, ano? Advance la nga nagpapasabot. Oy, wifey, sweetheart. Instead of bukad, bugas na la, ano? It ak ha im ihahatag. Na-imagine ko la it hitsura ni misis, matawa siyempre. Pero, ay ka, bisan it iya halaga, isus! Karuyag la it gihap hin surprise nga bukad. Bisan la it usa. Sir Rayan. Mamati, Sir Rayan, ha? Bisan la it usa. Gililipay na it hi wifey. At dahil diyan, ngadto kita han aton syahan nga pahalipay. Wait, adi na kinikita nga text. Pagbibigyan, siyempre, kay talagsa na lain nga text. From Dolores. Tamang panahon la ngadi ha North. O, ha Dolores, eksakto la gihap it panahon. May-ada adlaw, pero slight la nga kinikita hi Mister Sun. Kasi alams na, diri hini ate kan, dara hini ate kan Ada an sama hiton panahon. Snack kita, pansit with bread. Oy, kaupay. So, happy break time ha iyo dida, Dolores, especially to you, Paul and Jenny, Hornada Barion family. Okay, ngadto na kita han aton pahalipay. Let me see. Siyempre, unahon ta hi Miss Onesa han iya mismo kanta nga Bukad. Ikaw an bukad san kapaw-an. Ikaw an indom san akon dukhan. Thank you, Miss Onesa of Catarman, Northern Samar. Bukad. Ano an imo istorya pagtaga-bukad ha Valentine's? Nag-istorya na ak, iyo na ma. Annalisa Ribay. Happy break time, te. Shoutout kami ngadi ha Barangay Dampigan. Uy, ano it iyo dida merienda ha Dampigan? Magiling-giling nga palawan nga hinatukan? Karasa. Thanks, Annalisa and friends dida, ha? Happy break time ha iyo. Okay, ngadi na kita han mga answers. So, tapos na kita kan Sir Rayan Arinto of the Philippine Information Agency. Bugas para kan wifey instead of bukad. Pero siring ko pa, i-surprise la gihap, bis la mausa. Asya pa kun tulo nga roses. From Saudi, adi giliw ko. Ate, wara pa ka hiton pagka-experience hin Valentine. Ha? Valentine bouquet of flowers. Pero, ani, may-ada gihap. I remember, sadto hi tatay, may dadara nga ugbos hin palawan. Ngan han bunga han palawan. Tapos, may-ada libas, pinuyos han dahon han palawan, nga suga han bouquet of flowers. Asya an inihatag niya kan nanay. Baa, nasiring man hi tatay, "Dumug, happy Valentine's." Ka-sweet. Dumug an tawag ni Mano Rufino kan Mana Marina, ito ni Mana Marina. "Dumug, happy Valentine's." Idinuduhol an pinuyos nga bunga hin palawan plus libas. Pare-pareho na ito talaga. Kuan na. Urig nga bouquet. Tapos nagkatatawa kami ubos. Asya man it dida it importante, ano, maglipayon. Maglipayon it pamilya. Bisan sugad kasimple. Asya an amon gin-utan pa gud. Kuno. Thank you. Thank you han maupay nga istorya. Giliw ko, dida Saudi ba? Nahihidlaw ka kanda imo nanay ngan tatay, ano? Tikang han Marisyo, ngadi naman kita hin medyo dramatic. Nasiring hi Myra of HK. Matagal nang panahon yun, te. Nag-date kami ni Mister Valentine's Day. Sa may Novaliches yata yun, siring niya. Nataon kasi na Sunday, kaya wala siyang pasok. Nagsimba muna kami, tapos naglakad-lakad kami, maraming bulaklak na paninda sa sidewalk. Nang bibili na siya ng bulaklak, ako ang pumili. Sabi niya sa akin, "Bakit mas gusto mo ang plastic na bulaklak?" Sabi ko, "Kasi mas matagal at hindi kukupas. Kaya yung bulaklak na pulang-pula, yung parang tela." Oo, mapait. Parang tela. Tapos may maliit na bear. Gustong-gusto ko yun. Naka-display sa bahay namin noon. Pero ang pinakamagandang bulaklak na natanggap ko, yung pagdating ko sa airport, sinalubong niya ako with red roses. Thank you, Myra. Na-visualize namon an eksena didto han sidewalk nga may mga flowers on a Sunday, Valentine's Day. Pero an pinili, plastic. An, kuan, may, di man it hiya plastic. It nga velvet ada it iton. Oo, maupay it hiya. Kaya la, siyempre, pag-iiha natitirukan hin tapo-tapo. Okay, ngadto kita kan Avid, kan Terosay, Elma. Nasiring hi Elma Asistio. Hi, te. Maluoy la, wara pa man ak hinay hinumduman nga nakakarawat ak. Ambot ano diri ada in uso ha am. May-ada tono nga dumot. Haha, kuno. Asay pa yana nga burod ako matag. Ay, mga mister. Burod ngani yana it iyo asawa, it iyo misis. Asya pa, tagi niyo. Oo, hin pa-surprise nga bukad. Kay kuan it hira, sensitive. Mag-iliwon, magdulo, mag-uraw. It mga pregi. Ala, lipaya niyo, lipaya hi misis, ha? Mahan na English pala ka. Ngadi ngahaw kita, hala. Hi, Leonila, dida ha Baybay 1, happy break time, salamat. Analiza, didto ha Barangay Dampigan. Thank you. From Ate Imelda Lim Elpedes of Llorente. Palit na la hin roses, tapos iputos, butangi hit im ngaran. Ipa-deliver naman ha iyo. Pag-unay. Thanks, ate. Totoo gad ama. Pwede, pwede. Pero ano man pagginastos? Di ba? Dida na la, panngutos dida hit iyo natad, tas ikada hit flower vase. Ayos. Solve. Sam Gooden, didto ha Can-avid. Maupay it drawing, te, nga iginreregalo, diri nalayong. Kay artist man ini nga aton ka-break time hi Sam. Maupay daw man hiya mag-paint hit mga roses or mga bukad. Tara, kay marumahal man it ano, Sam. Madugang hira pumalit. Kumpara hit ordinaryo nga mga bukad nga available, mahal talaga it painting. Sabagay, depende hit iya size. Depende hit artist. Uy, Tita Tina! Ata, hindaliay na la ngin magtatanom ka pala. Damo mga tinda, ngin harapit na it adlaw hit mga hearts. Baagi OP gud yana it may ate. Ako, hiara ak hiton wara, nga wara nahatag, baa nga mga pesos. Hin-o it aadi pa aton, hi Baying Jennifer. Ate, nakita ko si Ate Diane, Ate Daisy, Ate Pen, Ate Sok, at Kuya Kurt sa harap ng istasyon. Ay, maupay. Inagi ka ngay-an didi. Okay, usa pa, ano, didi ha timeline. Nasiring hi Miss Joanna, "Yes po, ate, nakapagtanom na kami ni Kagawad Judith after la han New Year." Aga ka mga listo. Kaliwas la New Year, nagtanom hira. Kay kuno, kay feeling na mura ha am yana mahatag hin flowers it Valentine's. Oh. Yes. Umayon ka mahinhin. Unob man it hira mga, may mga tanom nga mga mag-upay nga bukad, mag-upay it bukad. Uy, thank you, Joanna. Kumusta, Kagawad Judith? Hakay, siring ni Atod Mylene didto ha HK. Di na ig-aawag ti ngada ha Feb 14, kun yana pala magtatanom, masaringsing pala it. Ano, ha GCash na la. Ha GCash na la para mas madali. Oh, di ba? Asya may uso yana, ano? Ig-GCash na la kuno. Asya it kinabag-o nga pa-flowers. Asya na kuno, ate, madali magin bukad. At dahil sa GCash, ngadto ngahaw kita hin another pahalipay. This time, aton i-enjoy an music ni Sir Dodji Pumasin, an iya version han I Don't Wanna Talk About It by Rod Stewart. Siyempre, cover. Ay, pakpak, pakpak. Kaya di na. kasapak, kaangay la yana nga Valentine season. Thank you, Kuya Doji Pumasin Donceras. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. Hey. Okay, nasiring didi hi Paul of Dolores, para ha break time chika, yana siguro te para ha pamilya, as usual, Feb 14, adto la gihapon kami ha food court. Siyempre, iti-treat ko hin food trip, as in kainan lamang, ngan iton ak regalo kan misis, chocolates, ngan special dress. Red in color. Uy! Diri la roses or flowers, ha. Red dress. Pinaghirapan ko te para ma-appreciate ni misis. Uy, wara nakasurpresa. Anyway, thank you. Thank you, Paul, han pachika. Uy, ngay-an, hinngangalimtan ko lugod. Happy birthday hit akon dear umangkon ha Dolores, Butoy, Roque Rod Rivera, happy birthday. God bless you. Love, love ka namin. Uy, adi naman. Nasiring hi Bayng Diyosa of Hilabaan Island. Nahiagom ak hin bukad te hadto. An bukad han santan nga hinaluan hin Golden Duranta nga danay tunokon pa. At least, may-ada. Santan nga han Golden Duranta, di ba pareho hira ig-aralad? Thanks, Diyosa. Tuo pa ma, bisan ano nga bukara dida or tanaman man. It importante, may-ada sugad hit mga pasurpresa tikang hit loved one. So, naubos gihap. Ani, ani. Liliwton ko it paghiling kay bangin may-ada bag-o nga, 20 comments, ala, newest. Aha. Ubos gihap. Thank you, mga ka-break time, han iyo pagchika. Yana naman, karuyag ko i-share. Adi, mga common nga bukad ha Pilipinas nga bisan la dida hit at natad hikikit-an, may-ada gamit nga health benefits. So, bisan kon bukad. Yan, hala. Number one didi, iton sampagita. Sampagita, an aton national flower nga nasimbolo hiton, wow, kaupay hit iya iginsi-symbolize. Fidelity o pagkatangked nga asawa. Di ba? Purity, because it iya color white. Devotion, siya na iton an fidelity. Strength and dedication. Uy, kaupayan, bisan la hiya gudti, common, pero ang dating, an simbolo han aton pambansang bulaklak, sampagita, ay malalim, maganda. Fidelity, purity, devotion, strength, and dedication. O, hain ka pa hit? Sunod, gumamela. Gumamela, tarukanga, symbolizes beauty, femininity, and the perfect wife or woman. Uy, kaupay na madama hit gumamela. Nasimbolo hit the perfect wife or perfect woman. Tapos, siyempre, beauty and femininity. O, ngadi kita han blue ternate. Maaram na kita, ano it iya kolor. Iton ngani nga mapusyaw nga purple. Maaram kita nga puno ini hin, ano ko pala hini, mga vitamins. Vitamins. Asya ngani nga hinihimo hiya nga tsaa. Di ba? An blue ternate. While santan signifies also fidelity, optimism, and joy. Ay, kalipay nga halarem. Optimism, iton nga pirmi ka naglalaom, ngan tangked, fidelity, katangked nga lover. Ay, lover. Adi pa, kalachuchi. Kalachuchi represents love, birth, and new beginnings. Ay, kaupay. New beginnings. Hala, an kuan naman, an health benefits. Baga, an Blue Ternate la, ano, an aton didi nahikit-an nga may-ada. Pero it gumamela, hinihimo da man nga tsaa. Kay maupay da man it iya hit nutrient content. Sige. Ngadto kita hin usa pa nga pahalipay. Hala, this time. Uy, anay, wait. Atod Mylene, nagbabalik balitaw hi ak, nahiagom gad ak hit hin mga pa-flowers. Pero, ahay, baga drama man la at. Salamat, siyan im drama. Uy, itag hiya, itag. Nagtitinawa na la intawon hi Atod Mylene han mga drama, han mga nahanaw nga mga bukad. Linayong da man, ano, linayong. Peace kuno, peace. Okay, adi na an kanta nga isusunod ta ngadto ha igbaw, Engineer Alquin. Ngadto kita han kanta ni Tita Tina nga nag-effort pa in hiya. Nag-effort pa talaga hi Tita Tina pag-record dida han videoke bar han iya friend. Sige. Engineer, ngadto hit igbaw pa. Ilarom hit usahay, aada hin recording, voice recording by Tita Tina. Okay, asya it aton sunod nga pahalipay. Ngayon, apat tayo dito. Sasali ka na sa amin sa Juan Mari para Nag-iiristorya pa hira. Ngayon, ikaw naman. Love me now and forever. Let me know how much you care. Let your heart hide its way. Love me now and forever. Hold my hands when we kiss. I'll be yours if you'll be mine. Say you love me, my darling. Love me now and forever. When you leave me, my love, my heart will go with you. Yan kan Ruth Abunda didto, ano, sir, ha Borongan. Waiting, kaya pinaano ko, pinare-record. Oh, my love, be true. Love me now and forever. Instrumental. Ay, Diyos ko, marami. Ulitin natin mamaya. Pakinggan nga natin muna. Tapusin na. Para may tao ka. May tao ka. When you leave me, my love, my heart will go with you. Please come back, I'll be waiting. Oh, my love, be true. Love me now and forever. Yay! Tita Tina. Let me know how much you care. Say you love me, my darling. Love me now and forever. Kaupay. Love me now. much you care. Let your heart buy its way. Love me now and forever. Thank you, Tita Tina, han imo gugma para ha break time. At 67, ha? Tiya boses, kaupay pa bumalod. Yes, te. Nasiring hi Atod Mylene, linayong na an bukad, an teddy bear na la an nakabaol. Uy, iginbaol pa an teddy bear. Aha, so, ano, wara na pala natida. Makadto kita han aton finale. Adi, naghakot kami ng similya ng palay. Yana. Adto, Engineer Alquin, adto didto hit bawbaw hit Titos of San Julian, wara ta pa ini hibatii. Hello? Hello? Wara. Wara mabati an aton didi partner. Okay, an aton pang finale, adi na may-ada dida video, bawbaw hit Titos of San Julian, ngadto la ha igbaw. An Kamote Vlogs. Aton pamatian. May-ada pa kita 7 minutos, ugsa mag-alas 4. Dida han kan Tita Tina, tapos Titos of San Julian, and then Kamote Vlogs. Tipaigbaw, tipaigbaw. An akon pagtalinguha, paghimo sin duyan, kay basi ko ig-abyo inin akon kapagalan. Kundi ikaw nakilungon, naputol an mga bahayan. Diri ko pagbabasulan an akon gugma may bug-at man. Bisan pa mabari, duha nga paragaman, ahay, tigaman san higugma, iday, indig san lumalabay. Bisan pa maragtas, malupuan ak dughan, diri ko pagbabasulan an akon gugma may bug-at man. An akon pagtalinguha, paghimo sin duyan, kay basi ko ig-abyo inin akon kapagalan. Kundi ikaw nakilungon, naputol an mga bahayan. Diri ko pagbabasulan an akon gugma may bug-at man. Okay, thank you para han aton last piece. Ngan dida kita natiklop na han aton break time table. Maupay kay naubos ko na an iyo mga comments. Thank you han pakihampang yana nga adlaw han Miyerkules, Enero 14. Ha ngaran nira Engineer Alquin Baldonido ngan Admin Boboy Robin, hi ak an iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Kaupay ti han kangga ni Kuya Halaba, baluto adto ada, ano? An video ba dida naton last nga musika. May-ada nagkukuan hin kangga nga karabaw. Didto han hagna an eksena, kaupay. Very colorful pa gud an video. Ate Ruth, nasiring utro, thank you. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Maypangdan National High School duo daog ha bread and pastry production ha 2026 DFOT. Nag-atubang an partisipantes tikang ha Eastern Samar National Comprehensive High School ngan Maypangdan National High School ha Bread and Pastry Production Competition, kaparte han 2026 Division Festival of Talents ha Borongan City. Ginbuhat an kompetisyon ha ESNCHS TVL Laboratory, kon diin gintagan hin 4 ka oras an kada tagsa nga team para maghimo han ira mga produkto nga tinapay ngan pastry, samtang iginpapakita adton ira hibabroan, pagkamaupay ha pagtrabaho ngan mga teknik ha pag-bake. An duo han Maypangdan National High School nga hira Glyza Pehana ngan Jazzy Aisha Lian Gayo an nagdaog ha kompetisyon katapos pilion han mga hurado tungod han kalidad ngan presentasyon han ira produkto. Samtang hi Luis Gabriel Palconit han ESNCHS an iginproklamar nga nagdaog ha food processing and preservation competition katapos nga hiya la an nagparehistro ha nasabi nga kategoriya. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida, with reports from the Courier of ESNCHS. Iba pa nga balita lokal, 52 milyones de pesos nga business taxes nalikom han 2025, ginlalauman malalabwan hit tuig 2026. Ginlalauman ha tuig 2026 in malalabwan an 52 milyones de pesos nga nakalap nga business taxes han lokal nga pamunuan han siyudad han Borongan han una nga tuig. Ini an pahayag ha DYES Radyo Pilipinas Borongan ni Miss Lois Bianca Limbawan Agda, Head han Business Permit and Licensing Office Section ngan Public Employment Service Office, PESO Manager hit LGU Borongan. Ginklaro ni Miss Limbawan Agda, dako nga bahin hini nga kantidad in tikang han business taxes han dagko nga business establishments, construction firms, ug han damo nga business retailers. Nakadugang liwat an fees tikang han special permits, motorized tricycle operation permits, burial permits, ug iba pa. An nasabi nga kantidad in mas hitaas hin 3 milyones de pesos han sobra 49 milyones de pesos nga business taxes nga nalikom han tuig 2024. An report in igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Ha iba pa nga balita, mga estudyante han Borongan City Division nagpaisan-isan ha Histo Pop category han DFOT. Nagpakita hin hataas nga lebel hin kinaadman kaabtik ngan abilidad an mga estudyante tikang han iba-iba nga school districts han Borongan City Division ha Histo Pop category han Division Festival of Talents nga gindumara ha ESNCHS niyan han Enero 12. An Histo Pop category kinukomponer hin tulo nga contests. An Speak Up, impromptu para ha secondary level, Population Development Pop Dev Quiz para secondary level, ngan Kasaysayan ng Pilipinas Quiz para ha elementary level. Ha Kasaysayan ng Pilipinas Quiz ngan Pop Dev Quiz, iginpakita han mga partisipantes an ira hilarom nga kinaadman ngan paspas nga pagbaton ha mga pakiana bisan sobra na ka makuri. Samtang ha Speak Up Impromptu, iginpakita han mga estudyante an ira abilidad ha klaro, organisado ngan propesyonal nga pagpapahayag hadton ira panan-aw ha mga iginhatag nga isyu bisan waray pauna nga preparasyon. Katapos an mahugot nga ebalwasyon han mga hurado, amo ini an nagin resulta. Kasaysayan ng Pilipinas Quiz, Elementary, first place, Mark Joseph Sarmiento, han San Mateo Elementary School. Second place, Justin Carl Balanay, Tabok Elementary School. Third place, Cyriel Kate Andaya, han San Gabriel Elementary School. Ha Pop Dev Quiz Secondary, first place, Nigelia Cruzita Yohanon, han ESNCHS. Second place, Althea Nicole Abel, han Santa Fe National High School. Third place, Era Dake, han Sabang Integrated School. Ha Speak Up Impromptu Secondary, first place, Catriona Gallego, han Saint Mary's College of Borongan. Second place, Riz Jenil Sakmar, han ESNCHS. An mga nagdaog marepresentar ha Borongan City Division ha Regional Festival of Talents 2026, kaupod an ira coaches. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pumida with reports from the Courier. Ha nasyonal naman nga balita, mga grupo nga responsable ha hinngadtoan nira Chantal Anicoche ngan Jerlyn Doydora, damo an angay ig-esplikar ha publiko. Ginpipiho han National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC nga masusi nira nga kinakaptan an kaso ni Chantal Anicoche. Inin katapos nga ma-rescue han militar hi Anicoche ha butnga han engkuwentro nira ngan han Communist Terrorist Group, CTG, ha Abra de Ilog, Occidental Mindoro, di pa la maiha. Samtang senior citizens ngan PWDs may-ada 5% diskwento ha LPG, sumala han Department of Energy. Iginpapahinumdom han DOE nga may-ada diskwento an mga senior citizens ngan persons with disabilities ha pagpalit han LPG products. Sigon han ahensya, ha ilarom han Joint Administrative Order han DOE, sugad man han DTI, Department of Agriculture, pwede mag-avail hin 5% nga diskwento an mga nasabi nga sektor, an mga seniors ngan han PWDs or differently abled persons. Panmaihaan nga solusyon ha solid waste management ha Cebu City, pinatututukan na ni DENR Secretary Lotilla. Kadungan han mga ginbuhat na nga pitad ha pagguho, paglaprak han sanitary landfill ha Cebu, ginmanduan ni Environment and Natural Resources Secretary Rafael Lotilla an Environmental Management Bureau han DENR Region 7 nga maghimo hin panmaihaan nga solusyon ha solid waste management han probinsya. Samtang, Sandiganbayan nagsiring nga an pasaporte ni Zaldy Co intal na nga kanselado. Natindog an Sandiganbayan Fifth Division ha desisyon hini nga ipawara bisa an pasaporte ni Congressman Zaldy Co nga igindeklarar nga fugitive from justice. Sigon han korte, wara katungod hi Co nga gumamit han proseso han korte ngada nga hiya in nagpapabilin pugante tikang ha balaod. Samtang diro-diretso nga suportar han Benteng Bigas Meron Na program han Department of Agriculture ngan pagpapaupay pa han kalidad han bugas nga iginbabaligya, ginpiho han National Food Authority. Otro gintagan duon han NFA nga suportado nira an Benteng Bigas Meron Na program han Department of Agriculture. Ha ira nagin pamahayag ha provincial launching ha MOA signing or an MOA or MOA signing para han Benteng Bigas Meron Na ha Lingayen, Pangasinan, nagsiring hi NFA Administrator Dr. Larry Lacson nga ini in usa nga programa nga iginsaad ngan tinuman ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ngan han gobyerno. Samtang kilala nga grupo hin mga kompanya nga nagpapadalagan han data centers para ha digital infrastructure nga nakabase ha Dubai, UAE, plano mamuhunan ha Pilipinas. Ini an iginpatapod ni President Bongbong Marcos ha iya working visit didto ha UAE. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, por lo menos 1,850 nga mga tagprotesta amo in namatay didto ha Iran. Dida hini nga gisasamuki nga sobra na hin duha ka semana nga mga demonstrasyon kontra han gobyerno ha Iran. Samtang, an mga taga-Greenland amo in ura-ura it kabaraka nga nahahadlok hira para han ira kabubuwason, ha butnga han tarhog ni US President Donald Trump nga plano hini mag-take over han Greenland. Ug katapusan nga balita, an kan Elon Musk Starlink internet service, in libre na iton maa-access na han mga Iranians, ha butnga hadto nagpapadayon nga brutal nga crackdown han mga tagprotesta. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential